Hi everybody, I'm Brian. Welcome to Brianopolis. Yo soy Brian. Bienvenidos a Brianopolis. From time to time I like to give tips on how I learned Spanish. A veces a mí me gusta dar consejo en cómo yo aprendí el español. So one of the big ways that I improved my vocabulary was I sought out bilingual literature. Yo buscaba literatura bilingüe siempre para poder practicar y aprender nuevo vocabulario. So the Bible, La Santa Biblia, is one way that I was able to find lots and lots of literature that is translated, and it's also a book that I've read in my youth, so it's something that was familiar with me. Y esto sirve muy bien porque yo ya había leído este libro cuando era joven, entonces tiene un contexto para aprender las nuevas palabras en español. So what I'm going to do today is I'm going to read from the book of Ecclesiastes chapter 3 because it is the best place to learn a lot of vocabulary real quick. If I look at verses 1 through 8, there are 16 different verbs that are opposites. You know, the 8 verbs, I think 16 opposites. There's 16 in English, 16 in Spanish. 16 verbos en inglés y 16 verbos en español para poder aprender en Eclesiastes libro 3, 1 a 8. So, I'm going to read. Voy a leer. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Todo tiene su momento oportuno. Hay un tiempo para todo lo que se hace bajo el cielo. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to uproot. Un tiempo para nacer y un tiempo para morir. Un tiempo para plantar y un tiempo para cosechar. A time to kill and a time to heal. A time to tear down and a time to build up. Un tiempo para matar y un tiempo para sanar. Un tiempo para destruir y un tiempo para construir. A time to weep and a time to laugh. A time to mourn and a time to dance. Un tiempo para llorar y un tiempo para reír. Un tiempo para estar de luto y un tiempo para estar de gusto. A time to scatter stones and a time to gather them. A time to embrace and a time to refrain from embracing. Un tiempo para esparcir piedras y un tiempo para recogerlas. Un tiempo para abrazarse y un tiempo para despedirse. A time to search and a time to give up. A time to keep and a time to throw away. Un tiempo para intentar y un tiempo para desistir. Un tiempo para guardar y un tiempo para desechar. A time to tear and a time to mend. A time to be silent and a time to speak. Un tiempo para rascar y un tiempo para coser. Un tiempo para callar y un tiempo para hablar. A time to love and a time to hate. A time for war and a time for peace. Un tiempo para amar y un tiempo para odiar. Un tiempo para la guerra y un tiempo para la paz. It's really incredible. So many verbs, and I'll go over them real quick, these opposites. To be born, to die. Nacer, morir. To plant, to uproot. Plantar, cosechar. To kill, to heal. Matar, sanar. Tear down, to build. Destruir, construir. To weep, to laugh. To mourn, to dance. Llorar, reír. Estar de luto, saltar de gusto. To scatter stones, to gather them. Esparcir piedras, para recogerlas. To embrace, abrazarse, refrain from embracing, despedirse. To search, intentar, to give up,
desistir. To keep, guardar. To throw away, desechar. To tear, rascar. To mend, coser. To be silent, callar. To speak, hablar. To love, amar. To hate, odiar. War, la guerra. Peace, la paz. Bueno, ¿qué piensas? What do you think? Yo soy Brian, this is Brianopolis. Yo soy Brian, este es Brianopolis. Si quieres dar un like y dejar un mensaje ahí abajo en los comentarios y inscribirse si quieres. Don't forget to like or comment or even subscribe if you like this content. And thanks so much for watching. Gracias y ciao for now.